Jesus. Alikho igama. Hey! Uthi uPeter alikho igama elimisiwe emhlabeni phantsi kwelanga phezu komhlaba alikho igama elimisiwe nomntu eyakusindiswa ngalo ngaphandle kwegama likaJesu igama lakhe. Uthi uDavide umakabebalisa ngalo ebalisela unyana wakhe uSolomoni uthi igama likaYehova liyinqaba. Oh somebody, can you pray in the name above all other names? Laphakanyiswa igama lakhe phezulu ezulwini kwinto zonke ezinobukhosi nezinamandla. Igama lakhe laphakanyiswa emhlabeni phantsi kwinto zonke ezinamagama aphakamileyo nezinamandla, kwaqinisekisa ukuthi igama lakhe liphakanyisiwe, liphakanyisiwe igama lakhe, liphakanyisiwe igama likaJesu Kristu nasemhlabeni phantsi komhlaba laphakanyiswa, lanikeza ubukhosi namandla phezu kwento zonke phantsi komhlaba. Honor his name. Honor his name. It is not just any name, oh Bathandeka. It is not just any name. It is a rank in heaven. Igama kwabasezulwini ayilogama lakubizana kodwa yirank in heaven. Igama elithi Yesu, it is not just a name. Oh bathandekayo, oh bathandekayo, it is not just a name, but it is a rank, it is a weight in the spirit. That is why emadimonini ukwazi ukuwaxelela, ukuwakhomanda, arecognize irank yakhe, arecognize iweight esegameni. There's God in that name. Woo! There's no higher rank than the name of Jesus. There's no Sheila La Pratosia Apeta Ruka Batalia Selia Aperu La Mamate Elia Ape Salamokosia Apatari Rusa Samanaite Leka Brasco Bentala Legedia Patuaska Dedia La Pratosia Apapa. We exalt you. Kuthiwa njengoko uMose wayiphakamisa inyoka, nathi kanjalo simele ukumphakamisa. Naphakanyiswa igama lakhe. Help us to see, help us to see, help us to see izizathu, hey, ngoba zizizathu ezinikeza i-honor egameni. Kunezizathu. We were far away, ah, but we were brought near, sasondezwa. Kunezizathu zokuphakanyiswa kwegama lakhe. Oh, yes. Kodwa kwajongwa kwizinto ezinexabiso ezulwini, kwafumaniseka uba alikho igama. Bonke abaphephela kulo bayasinda, bonke abaphephela kulo bayasinda, bonke abaphephela kulo bayasinda, bonke abaphephela kulo bayasinda. Ah, there's a guarantee of safety, there's a guarantee of safety, there's a guarantee in the name of Jesus. It carries power, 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 it carries power. In the name of Jesus, we glorify your name, we exalt you. In the name of Jesus, we lift you high. In the name of Jesus, we lift you high. In the name of Jesus, we exalt you, we exalt you. Paradiatesia aparaka, zapapata babaka. Mandelia parata, Mandelia apasuse vantala, Mandala vakasia apelaite, Rakabosa papata balata. Help us to see so that we may honor your name. Help us to see. Help us to see the rank which your name is being exalted unto. Hosaparakada Zepapapanta. Help us, Jesus, to honor your name. Help us to honor your name. Help us to honor your name. Help us to honor your name. For in you we live. For in you we move. For in you we have a being. We have what it takes to live. We have what it takes to walk as Jesus did. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Onke amadolo siyawakhoba nanamhlanje mini siyawakhoba nanamhlanje mini siyawakhoba nanamhlanje mini siyawakhoba amadolo enhliziyo zethu ngoba ngehla bonakalayo abemile enhliziyweni siyawakhoba enhliziyweni zethu amadolo. We acknowledge the power that is invested in the name. We acknowledge the lordship of Jesus. We acknowledge. We honor your name. We honor your name. Uthe makabuzazisa kuMose wathi abakwazanga ngegama lakho ngoba kunezizathu kunokubaluleka kokwazi igama likaYehova. Uthe wena bakwazi unguSomandla oba uAbraham oba uIsake oba uYakobe bakwazi ngoSomandla akukho namnye okwaziyo ngegama lakho kodwa makabusisa kuMose wathi ufuna kwazi ngegama lakho ngoba kunesizathu sokubaluleka kwegama. We will serve you with all diligence when we know your name. When we know your name. Oh, encounter us by your name. Encounter us by your name. We pray for an encounter. We pray for an encounter. We pray for an encounter. Lord, encounter us so that we may give honor unto your name. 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 So that we can give unto your name. Unto your name. So that we can pray unto your name. Unto your name. Help us, Jesus. Help us. Help us. Help us. Wazazisa ngegama nakuPawulos. Xa ebuza uba ungubani. Xa ebuza ungubani na wena Nkosi. Wathi ndim uYesu. Ngoba igama lakho liyo inqaba. Bonke abaphephela kuyo bayasinda. We bless the name of Jesus.